Lero Panyaza Voice Box tabweranso ndi mawu amaboni kalindo amene wandithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First the People First, ndipo lero boni kalindo angofuna kukambapo nkhani ziwiri zitatu zokhudza kalembero wa mavoti komanso mmene anthu ena akulembedwera ntchito mboma kuphatikizapo zisankho zimene zikubwera mu chaka cha 2025 zosankha mtsogoleri wa dziko lino. Ndiyete ndikhale limodzi kuti timve kuti aboni kalindo atibwetsera zotani lero pa 5 June 2024 pano Panyaza Voice Box. Lero ine ngati president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi mundilole ndisakambe za nkhani za ku NRB zimene aku NRB ko akunkana auza ziko kunena kuti iwo sakulemba ana. Chikhalire nicho maumboni alipo omveka bwino oziwika bwino amene ena anapangisaponso press conference atagwira anawo. Koma pamene Amalawi mungaziwe kuti ufiti ulipo, sataniki ilipo, ndi pamene mukuona akuluakulu aku NRB akunkana anena kunena kuti kuuza dziko atola nkhani kunena kuti iwo sakulembesa ana. Chikhalire nicho maumboni alipo kuti ana ochuluka kwambiri makamaka ochokera ku Lilongwe alembedwa mwankhani-nkhani. Mundilolenso lero kuti ndisalankhulepo zakuja ku Anti-Corruption Bureau kumene Moses Kunkuyu akunkana auza anthu kunena kuti Malawi is fighting, ndipo Malawi ili pamwamba pochita fight corruption. Ndi pamene mungaziwireni kunena kuti andale ndi anthu opsa, ndipo izi za uyu amene akutchedwa kuti wamuchita replace Martha Chizuma. Inu Amalawi musadabwe, ndi nkhani imene ine ngati president wanu ndinakuuzani kalekale kunena kuti Martha Chizuma akachoka contract yake sakuichita renew, contract yake ampasa kale munthu wina amene swali wa MCP. Mukamanena kunena kuti ziko ili likuyenda bwino, kwa ineyo ngati president wa anthu osauka ndikutha kunena kuti palibe chimene chikuyenda. Lero linkhani ya kulembesa NRB kulembesa anthu ikuchita kumatchulidwa pa msonkhano wa MCP ndi secretary general wake kunena kuti National Registration Bureau yachita register anthu 2 million mu Lilongwe mokha. Ndikumafunsa kuti kodi ya NRB atulusa data yawo kapena ameki atulusa ujeni zimene analemba mayina a anthu. Iye yakuziwa bwanji secretary general kunena kuti NRB yalemba anthu 2 million. Ndi pamene mungaziweni kunena kuti zisankho zimene zikubwerazi sizikhala zisankho za mtendere, zikhala zisankho zonguti chinzake cha chisankho koma china chilichonse chili choonongeka. Lero sindikambapo za anthu mmene akulemberedwa ntchito muno Malawi, chifukwa panopa zaziwikiratu kunena kuti ntchito zimene akulembedwa anthu ndi anthu aku Central Region basi. Mwachisanzo mukayiona list ya anthu imene yatengedwa kuti ikapange training ku prison, anthu over 1000. Anthu ena ngati boma laneno kwatengedwa munthu mmodzi, kunsanje kwatengedwa anthu awiri, maboma ena ondesana atengeko anthu onse 1000 atengedwa ku Central Region. Mwana wanzanu kuthamanga, ana anzanu kupanga mafizo, kuma mukuziwa kuti mukukatenga azibale anu. Kodi nanga anawa kusukuluko amapita kuti azikatani? Ndipo nanga mmayitanira anthu kuma interviews mukuziwa kuti mukukatenga abale anu okha? Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri, chifukwa izi zikupitirira kuti minister ndi minister akangolamula kunena kuti list ya anthu amene akhonza chosani, list yathu ndi kutero kuzachitika ku prison. Ndizomvesa chisoni. Anthu amene anakhonza interview ku prison si amene atengedwa. Amene atengedwa ndi amene abwera ndi a minister atapereka list yawo. Onse amene anakhonza sanatengedwe. Ndizomvesa chisoni kwambiri mu boma limene lili. Ndipo funso likhale lonena kuti kodi inuyo a opposition mukuziona zimene zikuchitikazi? Mukutha kuona zimene boma likuwapanga anthu makamaka osauka akumizi? Pakali panopa
chithandizo cha boma chafikanonso pano ngati para for draw chimene akumafuna kuthandiza anthu ngati wachiona ndani kufika aboma madera ena kulembamo maderamo kulembamo anthu ochuluka kunena kuti azilandira mtukula pakhomo kubwera kusiku lina kuzachita verify kwawerenganso mayina pamaso pa mafumu awo makamaka kumwera maboma ngati achirazulu phalombe mulanje thyolo mwanza neno balaka mangochi ndi kumene anthu akuvutika kopsa kumene koko aboma akumapanga kumafuna kumadoda anthu kumaseweresa anthu muzina la mtukula pakhomo chikhalire ndicho akufuna kuti abere chikhalire ndicho akudziwa kunena kuti akungofuna apase makhadi awo a blue koma akudziwa kunena kuti ndalama zosizibwera ndipo programu imene anayiyambisa imene iyi ya mtukula pakhomoyi abale anga musanamizidwe ndi programu imene ikulemeresa andale kopsa makamaka anzathu amu MCP alemera kwambiri ndi programu imene ya mtukula pakhomo komanso mkatikati momo akumabamo za nzika chaunzika ncholinga kuti azaphatikize pa masamu awo obera zisankho ndamva chisoni kwambiri kuchirazulu kumene aboma akupitirira programu yomanamiza anthu ya mtukula pakhomo analemba anthu ochuluka ma TA komanso ma village headman ochuluka anthu awo koma kwapezeka kuti zana likubwera aboma ndikumasankha mwina pa area pajapo pa village yonse kutengapo munthu mmodzi kutengapo anthu awiri kutengapo anthu atatu komanso anthu amene akutengedwawo ndi anthu okuti ali pa ntchito ena ndi maziphunzisi ena ndi apolisi ena ali pa bizinesi yawo koma munthu osauka weni ndi amene akusiyidwa izinso zili madera osiyanasiyana ngati kukasungu kwa achulu zimene zonso ziliko awo fe ajawo akumabwera ndikumanamiza anthu kuti makhadi anu ndi awa muzilandira za mtukula pakhomo pakangopita mwezi akumapita ndikukalandaso khadi ija ndikumapasa azibale awo ndipo mchitidwe wopereka kwa azibale unde wachuluka kwambiri tikunena tu kukasungu kumenenso kuja kuli kampani ya simenti imene ikuzunza anthu kwambiri kampani ya simenti kumajamulisa anthu simenti thumba la simenti 40 tambala kandi 40 kwacha thumba la simenti kumaenda nawo ulendo wautali thumba limodzi la simenti opanda zozitetezera kukasungu kumene kwa anthu akuvutika kwambiri ndiye lero funso langa likubwera kwa inu a opposition kuti kodi zipani zanuzo mukamazikonza mapulogalamu anu mukamakonza mukumamukonzera ndani kusogoloko zimene zikuchitika mukuziona kodi mukulolera inu a opposition kuti ndithu anthu awaso akalowe mboma ndi mmene mavuto aliri ndipo ine ndikanakonda inu mapresident nonse mukati muzipanga ulendo ndikukagona kumuzi kwina siku lina lake mukagone kumuzi konko nangati chidwi chanu chili chosamalira anthu kufuna kuchita bail out a Malawi amene akuvutika amene ali mu mphawi wa zaoneni tatenga ni siku lina lache mulozedwe mupite kumuzi mukakhaleko kumene koko 1 week muone zimene akudya anthu muone moyo umene akukhala anthu akumuzi amene sangapange strike anthu akumuzi amene sangakagule mankhwala kuchipatala anthu akumuzi amene akungozifera tapitani mukaone inu kumuzi tikamanena kuti ifeyo ndine president wa mphawi sikuti ndimangonena iyayi ndimanena zimezi ndi experience ndimanena ndi evidence mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi zoona inu a UDF mwalola kuti aMalawi azivutika zipani tu zili ngati matimu ampira mmene anthu amasapotera Wanderers mmene anthu amasapotera Big Bullets mmene anthu amasapotera Silver zimapweteka masapota akamaona akulu awo kapena timu yawo ngati sikuchita bwino kodi inu a UDF mukulola kuti anthu akavutike inu a DPP mukulola kuti aMalawi apitirizebe kuvutika pa ulamuliro umene wachakwera umene ngakhale waame amene wamkulu waame akupanga zandale mukulolera
inu a Ford mukulolera chifukwa zipani tu zimene zasalama muno m'Malawi ndiye mwina ndi zimene ndi ichi mwina cha mbewechi cha Prophet mbewe chimene chabadwa kumenechi ndi zimene tu zasala muno m'Malawi. Koma lero mulipe inu azipani mukukhala ngati mulibe zisankho zimene zikubwera uko, komanso muzisankhomo mukufunika 50%. Iniyo mukuona kuti ADPP 50% muzayikwanisa nokha, mwangokhalatu. Inu a UDF mwangokhalatu, inu a Ford mwangokhalatu, inu a Mbewe mwangokhala. Malo maonena kuti nthawi inoyo ndi pamene inu azipani mukanapanga linga limodzi, kupanga chimvano cha mavu, ndi kukhala pamodzi ndi kukambirana. Mukufuna muuza kambirana last minute. Tikunena pano kulembesa kukuyamba mu September, ameke akuyamba kulembesa zisankho za 2025, kalembera wa 2025 mu September. Malamo kuti iniyo zipani zonse zosusa mubwere pamodzi. Mukuziwa kuti chachiziwikire muzapanga migwirizano. Chifukwa tu nthawi ino siyo khulupirira UTM, nthawi ino siyo khulupirira MCP, anthu amene wa azunza kopsa. Ndipo ine ndikuona ngati atatiso awine amene wawa kuli bwino tiyapemphe ma Americans zikoli aligule. Kuli bwino tonse amene zikati zizitheka tikanangosamuka tonse ndikumusiyira chakwera ndi chilima ziko lawe aziyalamulira anawo. Chifukwa amene zikuchitikira muzikuchita kuoneka kuti ziko lisiratu tuya, ziko lindirawo ni mudimba mwawo mene akufuna kuti aziberamo makobiri. Ndikanakupemphani inuyo a UDF, a Ford, a Prophet Mbewe, komanso inuyo a DPP, nthawi yanuyo kuti mukumane mupangane osakhala za manyaka izi akunamizana kuti ndiye ine ndidzayima. Akunamizana atakambirana kale kunena kuti wina azayima 5 years. Musazapange manyaka ngati amenewa. Koma nthawi yokuti mukambirane ndi inuyo. Malamulo a dziko lino amalola kunena kuti president amene adayimapo ndipo sakhonza kuyima. Ndiye ine ndidavomera kunena kuti komiti ya chipani cha MCP ikakapita ku convention ndikukanena kuti ineyo ndikhoza dzina langa kuliyikapo, ineyo ndizayima. Ndiye wina akuyankha kale katatu, chifukwa Yesu tu anagwa ndi mtandauja katatu, komanso Yesu anazuka patapita masiku atatu. China chilichonse chimachitika katatu. Ndiye a UTM munakanidwa katatu. Munakanidwa koyamba, munakanidwa kachiwiri paja mmapanga press conference yanu ija kuti mupite kuzisankho ngati mgwirizano watha, ndipo inu mmaganiza inu a UTM atakhala kuti mgwirizano wanu walephereka ndi anthu akapite kuzisankho chifukwa cha inuyo. Lamulo silimapangidwa kufuna kumusangalatsa munthu, lamulo limapangiridwira ziko. Ndiye mwakanidwanso kachitatu nosopano akuuzani live, ndiye mudakadikirirabe. Tikupempheni zipani inuyo musapange manyazi, musachedwe, nthawi ndi inoyo, musachite pretending ngati zisankho kulibe, ndipo zisankho zikufuna 50%. Inuyo atupere muluzi, pangani chotheka mumuitane Enoki Chihana, pangani chotheka mukakumane ndi a Prophet Mbewe, pangani chotheka mukakumane ndi Peter Mutharika, muone kuti kodi atasogolere mgwirizano uni ndani. Ine ndikutha kuona kuli president khaya wochokera ku UDF, president khaya wochokera ku DPP, koma akhale ndi vice wache, akhale ndi second vice president. Muona kuti zimenezo ziyenda bwino, koma mufuna muuza kambirana mazi ali nkhosi, zisankho zili mawa, muuza kangananso kawiri, muzapange mgwirizano onyasa ngati uwu. Ndipo mgwirizano wanu wa inuyo uzakhale kunena kuti ngakhale constitution mukayisinthe, kunena kuti zimene zikachitike mogwirizana ndi malamulo, osakhala izi zinapangidwa mwaphumazi, zinangopangidwa za chipani kwa chipani, bwanawe kwa bwanawe, lero akulirira atukuusi, amenyanako blow, amenyanako stonda. Kwati kuja tinkati stonda, amenya ndi stonda, anamenya ndi stonda, ndipo anawe anaenda ulendo chipumija chechikupweteka. Choncho mavuto amene ali mizimu, anthu akuvutika kopsa.
ngakhale kuti mavuto afika ngakhale ndi mtawuni momwe palibepo cha nzeru. Musalolere kuti chakwera ndi chilima azuze anthu, musalolere kuti anthu amene wawa akawinenso. Ndipo ngati angabere Bon calendar vedisi kulirira anthu akumuzi.